Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16, 17 yiemc. Lomaa Sou da'1 zaang 16, 17 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, kuv fienx nyei domh qaqv. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyungc zoux bun mbuo nyaiv, zoux bun mbuo oix gem jienv bingx jienv, maiv oix bun haaix dauh hiuv. Dongh mbuo zoux jiex daaih mbuo zuqc baaic, fai weic zuqc mbuo jomc haic, fai mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz, yietc zungv mbuo oix bingx jienv, maiv oix bun mienh hiuv, weic zuqc naaic se benx nyaiv nyei sic. Mv baac se gorngv dongh mbuo zoux jiex daaih nyei sic benx longx nyei sic, mbuo yaac funx daaih benx maaih jaax-zinh nyei, maiv gunv mienh gorngv ndongc haaix, mbuo yaac haiz buangv hnyouv nyei, mbuo maiv haiz zuqc nyaiv. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, baamh mienh yietc nzengc sienx bieqc zinh nyaanh, sienx bieqc mbuo maaih qaqv maaih lingc, sienx bieqc dongh mbuo baamh mienh haih zoux duqv cuotv nyei ga'naaiv. Liuz gorngv taux ziepc nzaangc jaax, gorngv taux Ziouv Yesu, gorngv taux kuv fienx nyei domh qaqv, maaih camv mienh mangc piex, maaih camv mienh ki, maaih camv mienh gorngv naaic hungh haic. Camv mienh oix gorngv kuv fienx fai sienx Ziouv Yesu, naaiv se loz haic aqv. Maiv haaix nyungc siang, maiv puix duqv sienx. Kuv fienx kungx puix duqv dongh zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, dongh norm-norm guoqv corc jomc nyei, cingx daaih qiemx zuqc sienx Ziouv hnangv. Ih zanc norm-norm guoqv fingx-fingx mienh butv zoih, maiv qiemx zuqc sienx Ziouv Yesu aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se yiem naaiv bouh tong dongh maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nyei hnamv. Hnangv naaic, mbuo ni, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ih zanc mbuo corc sei duqv kuv fienx nyei mueix, kuv fienx nyei domh qaqv nyei fai? Fai mbuo ganh, mbuo zungv haiz sienx jienv Ziouv, zungv maiv maaih haaix nyungc maaih qaqv, maiv maaih haaix nyungc maaih eix leiz? Se gorngv yie caux meih hnangv naaic nor hnamv, mbuo haih gorngv yietc diuh zien nyei, se mbuo maiv gaengh zien-zien nyei sienx Ziouv. Yiem jienv yietc gitv lungh ndiev maaih camv nyungc zienh, maaih camv nyungc ziouv. Liuz gorngv taux sienx Ziouv Yesu, naaiv se benx yietc nyungc siang nyei fienx bun taux muangx nyei mienh. Maiv gunv naaiv nyungc kuv fienx dongh yiem gorn zeix lungh zeix ndau zungv maaih jienv daaih mi'aqv. Yiem jienv mbu'ndongx mienh maaih camv fingx yaac sienx camv nyungc zienh nyei mienh. Ziouv nyei bou Baulo gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Weic haaix diuc Baulo gaamv gorngv hnangv naaic? Weic zuqc Baulo maiv daan kungx muangx haiz kuv fienx. Baulo aengx ganh duqv seix jiex kuv fienx nyei domh qaqv jiex ninh nyei maengc. Kuv fienx nyei domh qaqv goiv yienc ninh yiem yietc dauh zoux doqc hoic jiu-baang, goiv yienc ninh daaih benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Kuv fienx nyei domh qaqv goiv yienc Baulo yiem zuiz-mienh duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, goiv yienc Baulo yiem zuqc daic nyei dorngx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi maaih yietc joux waac-naaic naaic mbuo. Waac-naaic se maiv zeiz kuv fienx corc maaih domh qaqv nyei fai? Waac-naaic se mbuo corc ziangh yiem jienv kuv fienx nyei domh qaqv nyei fai? Ih hnoi bangc yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16, 17 yiemc, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv corngh hnamv kuv fienx nyei domh qaqv, corc maaih lingc maaih qaqv njoux yaac goiv yienc dongh sienx nyei mienh. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se gorngv taux kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ziouv nyei waac yiem 16 yiemc, Yie zungv maiv nyaiv naaiv kuv fienx. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc taux kuv fienx se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, benx Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv weic njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv kuv fienx se maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh haaix dauh ganh maaih qaqv, maaih banh zeic, maaih cong-mengh, ganh liepc daaih fai mbienv daaih gorngv duqv. Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei orn-mbaih hnangv haaix nor haih njoux mbuo lungh ndiev mienh leih ndutv zuiz, hnangv haaix nor dorh mbuo baamh mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac hnangv haaix nor bun mbuo baamh mienh sienx kaux ninh, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh nyei maiv sienx gorngv kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih. Maaih mienh yaac maiv sienx gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Za'gengh hnangv naaic aqv. Haaix dauh maiv sienx kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh ziouc maiv sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc mienh yiem seix zaangc ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh maaih qaqv, buatc ninh mbuo gauh guai mienh, gauh benx mienh, gauh puix duqv mienh taaih. Liuz kuv fienx zunh daaih taux gorngv ninh mbuo se benx domh zuiz-mienh, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc nyiemc zuiz, zatv ganh njiec, zipv Ziouv, sienx Ziouv zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz ninh mbuo mbuoqc maiv duqv muangx, muangx maiv duqv naaiv nyungc fienx. Hnangv naaic, dongh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc wuov dauh mienv ziouc maiv oix ninh mbuo goiv hnyouv daaih nyiemc zuiz, sienx Ziouv, yaac buang jienv ninh mbuo nyei m'normh kotv, maiv oix muangx kuv fienx dongh maaih gorn-ndoqv nyei doz-leiz. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang, yiem da'3 yiemc gorngv jienv mingh. Se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx se hnangv maaih ndie buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv zuqc mietc nyei mienh maiv mengh baeqc hnangv. Ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang-laangc ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Hnangv naaic, kuv fienx bun taux duqv njoux nyei mienh se Tin-Hungh nyei domh qaqv njang-laangc hatc maaz. Liuz bun taux zuqc mietc nyei mienh se naaiv bouh tong nyei gouv, baamh mienh ganh mbienv ganh zunh daaih nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv, mbuo duqv kuv fienx nyei domh qaqv goiv yienc mbuo. Ih zanc mbuo yiem jienv kuv fienx nyei domh qaqv, weic zuqc kuv fienx nyei domh qaqv dorh mbuo, njoux mbuo, yiem zuqc daic nyei dorngx cuotv daaih duqv zipv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx. Mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo zoux kuv sic ndongc haaix nyei camv, mbuo kauv hoqc nyei jauv ndongc haaix nyei hlang, fai mbuo butv zoih maaih zinh nyaanh ndongc haaix nyei camv, mbuo yaac maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo ganh. Mbuo baamh mienh mbuo duqv njoux se weic zuqc kuv fienx nyei domh qaqv njoux mbuo. Kuv fienx nyei domh qaqv se gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, jiex Ziouv Yesu Giduc njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Mbuo ih hnoi se gorngv mbuo zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Tov naaic gaax mbuo ganh, mbuo mangc piex, mbuo ki kuv fienx nyei fai? Fai kuv fienx se Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo, mbuo buatc kuv fienx maiv maaih jaax-zinh? Fai gorngv taux kuv fienx se yietc nyungc mbuo hoqc guai yiem Ging-Sou hnangv, zien-zien mbuo zieqv maiv duqv kuv fienx nyei domh qaqv? Hnamv nyei mienh muoz, oix zuqc jangx jienv oc. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux mienh, haih goiv yienc mienh. Ih zanc kuv fienx maiv dingx liouh nyei duqv zunh cuotv. Kuv fienx nyei domh qaqv yaac maiv dingx liouh nyei zoux gong, yietc hnoi maiv hiuv duqv goiv yienc ba'ziex cin mienh. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corng hnamv yiem naaiv. Kuv fienx se njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem 16 yiemc gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv se baengh fim. Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei kuv fienx yaac baengh fim, bun taux fingx-fingx Janx, fingx-fingx mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh oix duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh fiou daaih nyei gong-daqv, yaac maiv zeiz kaux ganh zoux daaih nyei kuv sic, fai ganh nyei banh zeic, ganh nyei cong-mengh. Yietc zungv oix duqv njoux se oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei ndoqc Dorn. Weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv, kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Maiv zeiz gorngv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv kuv mienh, fai butv zoih nyei mienh, fai cong-mengh nyei mienh. Maiv zeiz hnangv naaic. Se njoux taux yietc zungv sienx nyei mienh, maiv gunv jomc fai butv zoih, cong-mengh mienh fai mienh hngongx mienh. zoux ziouv nyei mienh fai zoux nouh zoux bou nyei mienh. Hnangv naaic, forv-zeih bun mbuo haih zipv duqv njoux en, se maiv zeiz mbuo ndongc haaix nyei butv zoih, fai mbuo ndongc haaix nyei cong-mengh ndongc haaix nyei guai, fai mbuo fiou gong-daqv ndongc haaix nyei camv ndongc haaix nyei lauh. Forv-zeih bun mbuo haih koi nqoi, haih zipv duqv Ziouv nyei njoux en, se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei ndoqc Dorn, se dongh Njoux Ziouv Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo samx mangc yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh, ninh mbuo sienx nyei Ziouv, yietc nzengc oix duqv longx yiem hoz nqaang dongh mbuo jiex seix mingh, se mbuo oix zuqc zoux kuv sic camv. Mbuo oix zuqc zoux mienh longx mienh. Mbuo oix zuqc zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc, weic bun mbuo haih tipv bieqc fai tengx jienv dongh bun mbuo duqv njoux nyei jauv dunh yunh. Weic naaiv, maaih mienh maiv oix sienx, liuz cuotv qaqv zoux kuv sic camv. Maaih mienh maiv oix sienx fai sienx maiv duqv, sienx maiv taux, liuz ziouc dorh zinh nyaanh daaih maaiz daaih bietv weic hnamv jienv hoz nqaang ninh mbuo oix duqv longx. Naaiv yaac yietc diuc mengh nyei bun mbuo buatc taux weic haaix diuc sienx ganh nyungc buatc ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx zoux duqv ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic nyei hlo, buatc ninh mbuo nyei gorn yaac ndongc haaix nyei butv zoih. Weic zuqc maaih deix sienx nyei mienh se oix dorh zinh dorh jiem nyaanh daaih maaiz dongh ninh mbuo duqv njoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo maiv zeiz hnangv naaic nor hnamv, yaac maiv zeiz hnangv naaic nor zoux. Mbuo maiv haih dorh mbuo nyei gong, dorh mbuo nyei nyaanh, dorh mbuo nyei cong-mengh daaih tiuv daaih bietv dongh Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo yietc dauh mienh duqv njoux fai maiv duqv njoux, yietc zungv Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx, zoux dunh yunh yiem ziepc nzaangc jaax laengz daic biopv jienv aengx nangh daaih, Ziouv zoux ziangx duqv njoux nyei gong mi'aqv. Aengx maaih mbuo nyei gong se mbuo oix zuqc sienx kaux dongh Ziouv Yesu Giduc weic mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong hnangv. Gorngv hnangv naaic, mbuo yiem seix zaangc mbuo ziangh hnangv haaix yaac duqv fai? Mbuo maiv zuqc zoux longx nyei sic, mbuo zoux orqv sic hnangv fai? Weic zuqc mbuo duqv njoux nyei jauv Ziouv Yesu Giduc zoux ziangx mi'aqv ni? Zungv maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bungx nqoi mbuo, oix bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux, yangh ninh koi daaih nyei jauv mingh, bun mbuo oix zuqc zoux kuv sic hnangv. Ziouv se dunh yunh nyei gorn, yaac hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic, mbuo zuangv Ziouv, mbuo zoux nyei sic yietc zungv benx longx nyei sic. Weic naaiv, maaih joux waac gorngv, mbuo maiv zeiz kaux kuv sic bun mbuo duqv njoux, mv baac mbuo benx duqv njoux daaih nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv se yietc dauh mienh zien duqv caux Ziouv Yesu Giduc benx siang-zeix daaih nyei mienh horpc zuqc ziangh nyei biouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. zien taux siemv zueih wuov norm hnoi, yie maiv hiuv Singx Lingh hnangv haaix nor bun yie hiuv duqv zuiz-nimc, yaac zoux haaix nyungc muangx Ziouv nyei waac liuz bun yie bungx hnyouv Ziouv. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie ziouc bun ninh nyei ninh haih beu, zien taux siemv zueih wuov norm hnoi. Yie maiv hiuv haaix zanc Ziouv aengx daaih, lungh hnoi fai lungh muonz zanc, fai zuov taux jiex seix nyei ziangh hoc, cingx buangh Ziouv yiem tin-dorngh. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie ziouc bun ninh nyei ninh haih beu, zien taux siemv zueih wuov norm hnoi. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haic yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv borqv fei fangv jienv Ziouv nyei waac mingh gorngv taux da'faam ginc. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh kaux sienx fim duqv ziangh jienv. Ziouv nyei waac yiem 17 yiemc gorngv, Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx, yaac sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, bun taux haaix dauh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei kuv fienx. Kuv fienx ziouc maaih domh qaqv goiv yienc bun wuov dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se maiv zeiz baamh mienh ganh zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong jiex kuv fienx, jiex Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv liouh yiem ziepc nzaangc jaax, jaax jouh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, haaix dauh duqv benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh? Se dongh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem Tin-Hungh daaih. Se dongh bun Tin-Hungh nyei kuv fienx benx domh qaqv goiv yienc wuov dauh mienh nyei maengc. Ging-Sou gorngv, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh kaux sienx fim duqv ziangh jienv. Eix leiz se naaiv dauh mienh nyei maengc oix zuqc maaih sienx fim daaih borqv nangx fai sai ndoh jienv ninh caux Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyei maengc benx Tin-Hungh nyei. Ninh nyei maengc zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Jiez gorn bangc kaux sienx fim ninh duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc ninh yaac oix zuqc bangc kaux sienx fim duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, liuz oix zuqc sienx jienv mingh taux ninh nyei seix jomc ziouc duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, mbuo samx mangc gaax mbuo kaux haaix gauh wuonv kaux Tin-Hungh? Mbuo sienx haaix gauh wuonv dongh mbuo sienx kaux nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh? Maiv gunv mbuo zaangc mienv fai sienx naaiv baamh gen nyei haaix nyungc zienh yaac baac, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv dingc gorngv lungh zaangc Diex zungv gauh hlo, gauh nernh jiex naaiv baamh gen nyei zienh, baamh gen nyei ziouv. Za'gengh hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Hnangv naaic, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaic, ceix ninh nyei ndoqc Dorn daaih bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, zuqc diev mun, diev nyaiv, zuqc laengz daic weic maaiz mbuo, zuoqc mbuo yiem dongh zuqc daic nyei dorngx cuotv daaih, bun mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh, bun mbuo yiem dongh caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc, liuz duqv daaih taux caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, bun mbuo dongh zuqc zuov jienv daic, bun mbuo jiex daaih duqv zipv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Naaiv se maiv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh zoux nyei gong. Mbuo baamh mienh yaac maiv maaih haaix dauh ziqc duqv zipv naaiv nyungc njoux en. Yietc zungv se Ziouv Tin-Hungh, dongh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong. Yietc zungv duqv buoz mengh jiex dongh Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mbuo baamh mienh duqv hiuv, duqv zipv, duqv sienx kaux, liuz bun mbuo yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx benx domh qaqv njoux mbuo, zuoqc mbuo, goiv yienc mbuo nzuonx daaih. Ih zanc mbuo nyei gong, mbuo yaac oix zuqc cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei kuv fienx bun maanc mienh juangc jienv duqv hiuv, duqv sienx kaux, juangc jienv duqv njoux, juangc jienv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maiv dungx nyaiv, maiv dungx gamh nziex, oix zuqc zung jienv daamv, daamv hlo nyei hnangv Baulo nor. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Zanc-sic hec yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.